Nḍewwer-d ɣawem a lixwan, wa ssineɣ min iweqɛen xwa ɛad di lmubacir. Yewqeɛ ca n lɛaṭeb tiqni xarij ɛan iradatna. Lmuhim, di Ittiṣalat Lmeɣrib itewqiɛ manaya, ɛadi, ɛadi, rebda itewqiɛ i yiwḍan marra. Di majlis qqan tuɣa niweḍ ak Si Bumdin, tuɣa itcerreḥ-aneɣ cwayt fima yatɛellaq s masirat mina ɣerb lmutawassiṭ, d lmejhudat ljebbara i itegg lmujtamaɛ lmadani n Iɛezzanen, itsahamen di ttenmiya ila janib ljamaɛa wa ila janib lidarat wa lmas'ulin. Si Bumdin Lɛemrani rxwa ɛad yessiwer x majlis qqan, x baɛḍ lmas'ulin. Si Bumdin wa xraj, marḥba bik. Wa di tbin ca xuya Bumdin, ged, x majlis qqan, ged kamira-nni s wadday. Ged kamira-nni a xuya Bumdin, aj-d sgeɛdeɣ min jadid. Ṣaḥiḥ, a ssi Lehwa, Bumdin yeqqar-iyi-d qa mustaḥil bac ad tgeɛɛed, cu asma tmes. Ɣak dinni lxalal a Bumdin, wa ssineɣ wi ɣa ɣak ura ɣari, wallah ma ssineɣ. Nɛam a ssi Lehwa, rxuni hni, littihamat-nsen ixwan qa yamenni ɣas iɣint. Liannahu ɣasen lɣaraḍ bac ad qqimen tsemṣar. Wenni ɣasen ɣa yettcewwcen, tettahamen-t s majlis qqan, tettahamen-t s annahu munafiq, qa d aceffar, qa yezzenz lqabila, qa kada wa kada. A Bumdin, criɣ sgeɛɛdeɣ-c-id rxwa ɛad, walakin fecreɣ bac ac-id sgeɛɛdeɣ. Ad xzareɣ rx. Ad nexzar xu a Si Bumdin bac ad tkemmleḍ lḥiwar-nni, Allah yarḍi ɛlik. Si Bumdin, marḥba bik min jadid, wa ssineɣ min iweqɛen xwa ɛad, lɛaṭeb-nni, wallah ma fehmeɣ as acu nniɣ lmeɛqul, wa ǧibut tecwic. Tecwic, Ɛebd Ṣṣamad, tecwic, walakin kalimat lḥeqq murra. Ma zriɣ deg-s, maci ma tecwic, wallah, muḥal, la aɛtaqid, nec mac d tban a xuya Bumdin, wallahu aɛlam. Inna-d Ssi Hewwar, inna-d ijj n wawar, wallah lɛaḍim uḥeyyih. Rxu mara yemmut ad jneq ad abac ad yenɣin. Lihada aj d-kemmreɣ a Ssi Ɛebd Ṣṣamad. Neccin, neccin dayneɣ ijj n lkawn, yeɛni, min d acu ɣa yini, wa ntexs bu rxa ijj wenneɣni. Wa ntexs bu rxa ijj wenneɣni. Neccin ma ɛlik dayneɣ liman, dayneɣ winat rruḥ insaniya. Ad nexzar min ɣarneɣ itewqiɛen di Buyafa, min zi neǧǧa meḥrumin di Buyafa, akka xas nbedd. Ma abarcan, abarcan, aqqet s winah-nnes. Wa d-itqabel cekk abarcan. Netta mara ɣas jjur'a, ɣas jjur'a, yeɛni umi qqaren jjur'a, mara ɣas jjur'a yeqqar-ac qa nec ɣari lɣira, ad iraḥ ɣar lɛamil. Ad ixzar ssakina, min zi teǧǧa meḥruma. Ha? Ma ǧǧa lmilyarat n ddeɛm n lbank dduli i d-yusin i ttenmiya. Mani s yekka? Ma ɣa wa ntwaḥisib ak lwazir ttaɛlim? Ma ɣa wa tnḥisib ak lwazir lbi'a, ma ttenmiya? Ma ɣa wa tnḥisib ak zid u zid u zid n lwizarat d lmes'ulin u lidarat d lmakatib i ɣarneɣ di laqalim d ljiha d lmes'ula lmeɛniya? Yac ɣarneɣ yac nḍabbin negga ljiha, negga lqisma n ljiha, u kul mizaniya tas-d ɣar ljiha. Ma yedda lmizaniya-nneɣ neccin bac xas nessiwer, mi d aneɣ i d-itassen. Ha? Mani teǧǧa? Qa din winat n ttecɣil, a Ssi Ɛebd Ṣṣamad, din winat n ttenmiya, deg 2012 ɣar 2016. Neẓra zi ccan ḥacat, aql-i charge مع الاتحاد الأوروبي marra, di dduwal lɛalam, amken charge di manaya, ḥetta Amrika charge di manaya. Ma neẓra ci ccan ḥacat, xelqen-aneɣ ccan ḥacat n ttenmiya neccin i ljamaɛat lqarawiya, cɣel ssiwreɣ x Iɛezzanen wa, ssiwreɣ x Bni Cikar, ssiwreɣ x winat, x Rebɛa n Sidar, marra, lmuhim, ljamaɛat marra, ssawaleɣ ljamaɛat tturabiya n lwaṭan. Ɣer ccan ttenmiya, ma yedda ttenmiya ta. Neccin nhar-a nqabel abarcan, abarcan, abarcan. Ncuḍ Ṛebbi illa ma iruḥ ɣa Dučča, ad as-tban dinni teṣwart n ubarcal. A xuya Abu. نعم، السي عبد الصمد. Fehmeɣ هو Ibarcan niɣ d ljamaɛa qa wa tegg bu lmina ɣarb lmutawessiṭ. Ljamaɛa d Ubarcan wa tegg bu lmina ɣarb lmutawessiṭ. Mayemmi deg ixs ad ssnen yiwdan. Iwdan-a, cuf, iwdan-a, iwdan tḥibban Abarcan a Ɛebd Ṣṣamad, qa cci neẓra nxezza, fehmet? Nxezza, tḥibban-t, marra ttas-d ɣas, wala d ijj wa t-iɛeddu, fehmet? Amma lfi'a yeǧǧan xuya, ina i d-issawaren x nezɛ lmulkiya, x lmenṭaqa lḥurra, a nihni d imezwura tuɣa zzenzen deg Ayt Buyafa-nsen. Wa nehra ma nessiwer aṭas a weddi Ɛebd Ṣṣamad. Nihni d imezwura ruḥ zzenzen i aytma-tsen. Ḥetta deg Sedwiwen zzenzen din i aytma-tsen. Ma fehmen niɣ lla? Muc qa din ɣar iwdan deg Sedwiwen, qqar itɛawan ca n yiwaren, min d ac ɣa yini? Min d ac ɣa yini? Wallah lɛaḍim. Bnadem min iḥesseb ixef-nnes, min iḥesseb ixef-nnes. Nta ruḥ ccin tmenya mukcen, ad mukcen lmusakin, lfuqara lmusakin, inuḥ taḥt zzin ttijara d winat, tetten ixef-nsen. Iwa bra ma nessiwer, bra ma nessiwer, parce que nniɣ-ac nhar-nni, taɣact-nni izi ɛemmden tɛukzen xas. A taɣact-nni texwa, d akeccuḍ n waḍu, a Ɛebd Ṣṣamad. Aqa-y akeccuḍ n waḍu, ruḥ ɣas iṭṭef di texwa ɣa daxel. Aqa ɣas ɣar-k cwiṭ ad yarẓ ad idduqqel. Ma ya Barcan, ma Barcan, a ɣas terkiza. Aqa mri rexxu-yina, ama cni ɣar dinna, ttahamen lmaḥakim, lquḍa, ttahamen wakilat lmalik, ttahamen, marra ttahamen ssulṭa lɛulya. Yeɛni ssulṭa lɛulya wa tegg bu lmisṭara-nnes, wa txeddem, qa tejja Barcan, qa itegg lmunka. Yeɛni, di daɣer n wa twirin, ɣar nihni itwaran, ɣar tmanina itwaran belli Barcan d aceffar. Nta mara wa din ɣak bu ladilla, ruḥ ad tbexxaḍ s waman, tged-asen rriḥ, ruḥ ad tḍar lkac, ad tɛeṭṣeḍ. Fehmet d acu i ɣ-icewwal? Berdeq nta ddewla wa ɛeddi bu ṭṭaɣ, والقانون فوق الجميع السي عبد الصمد. ولهذا أذكر الإخوان، nehrayen as-qqaɣ-asen, أصحاب الجالية, ay Abarcan ɛemmas a kenniw yezzenz, wa kenniw bu yezzenz, hiya 10. Ma inni ggin ttaraḍi, inni ggin ttaraḍi, cacini ɣenni, acini ɣ lbimbara, lehla yerfed ɛlihum. Ma d bnadem ixs iɛic d amedrur, yeffeɣ zi lǧamaɛa, zeg aytma-s, iruḥ yaɛḍ 8000-nni, yeɛni ad tafem mxeyyaḍ asmi yuca lwarata, ad tafem mxeyyaḍ asmi inka iwdan qqayen di lxarij, aqcett-asen-d rxu, qqan-ac, uma yezzenz tammaḍ, qa wa da yessiref dinni. Iji qqar-ac nec warteɣ ak fran, fran wa fran. Wallah lqasam a weddi Ɛebd Ṣṣamad, ila mdec qqaɣ illa nican. Qqar-ac nec warteɣ fran wa fran. Kifac nec wa nxessif fran, qa sin tmenyat. Yalla, qa rxu din lmacakil timeqqranin. Din lmacakil timeqqranin i yeggin ttaraḍi. Ma fehmet mec ɣa yini, ad ikka nta Muḥ, ad ig live, aqa lḥujaj, aqa ta, aqa ta. Asmi nziɣ, tiwid-d wina ttṣmim n lhaykel, wina plan d'aménagement, amcan-nni d izeggaɣ i d-ittcal, nni qa tammuɛt n nnas, sa d Urfusina, sa d Ufaran, Ufaran n Mimun, tenni qa tewwit lemlak lmexzaniya, tiwi-yas amlak lmexzaniya, ruḥ ad imneɣ at ddewla, ma Ibarcan ma yiwi-yas-t, Abarcan ma iruḥ ibcar-as, qa yiwi-yas-t ddewla s-t-yiwyen, ruḥ ad ɣa ddewla kis imneɣ Ɛebd Ṣṣamad, nneɣ attaken ixarriqen. Attaken. Wa, mcaw faru fayeḍ nnaḍ, axun ddaɛira qa Abarcan yawr, Abarcan d umɣa yawr, Abarcan aqt muɛezzez mukerrem ibedd x iḍarren-nnes, mani ɣa yawr a bu ticcin, ruḥ ad tarẓeḍ lqyuḍ, ma ufic lqyuḍ, ucadden tit. Wi d-innan ya Abarcan yawr, a xuya Bumdin, wa ɣari bu lexbar. La, الأخرار. Ya, ma bu Ɛecman. Wa, nnan-ac Abarcan qa yawr. Axun ddaɛira Abarcan qa yawr. Wa, maci netta t-yennan, ula lmuhim, nnan-t-id, fehmen ya la, maca wid ɣa yinin mɣani hni. Wid ɣa yinin mɣani hni. Ccin nida-nna, neqqar-as ssakina, aqa d awen-teḥcan, aqa d awen-teḥcan, parce que qa ẓẓun ad awen-ṣenṣan. Ccin muḥami, nessen mani yedda, wenni yedda lmeɛqul, qa ixeddem s ijj n ttiqa, s ijj n winat, yeɛni, wa ɣas, aqa lmuḥami-nni, nta ixeddes ṣṣenduq, ixeddes lxabir zi jjib-nnes. Fehmet? Ixeddes ɛad lxabir zi jjib-nnes. Iz ixeddes lxabir, lxibra i d-ɣa yeffɣen, ad tɛeyyen, hammuḥ-nni mecḥar yettaman d winat, inna-s maɛlic, ar kemmreɣ uja, kis neggeɣ ḥsab. Aqcum iqqar winat. Ina win-ten bac xas nneṣben. Ama dda min ɣasen, ma dda min ɣasen, ma dda min ɣasen. Cmi da ɣa yinin Muḥemmed Butjellixt, niɣ d wenneɣni, niɣ d wenneɣni, niɣ d wenneɣni. Anec, Nessawareɣ min yeǧǧan. Xalid Ameqqran, teḥtaram-it, yeɛni بكل احترام, wa ɣar-k kis bu lmuckil, wa ɣar-k kis bu winat, netta arayes wa s-ikkis bu wawar, belɛeks, maɛlik i d-yessiwer ɣa tezwinat lijtimaɛ, ddura ɣa teqḍa, ilaq a yessiwer, wa t-imenneɛ ura di jjen, nihni qazzun a s-qeɛden, tsemma teggen lfitna bac ad ggen winat. Iwa wenni yeksin licence ad ifarex ixef-nnes, iqqar-ac aqa nec d amesram. الله يرحم الوالدين, Msaɛud Ɛebd Ṣṣamad. Cek tiksin teggen winat, u ɣar-neɣ vidéowat, live, winat audio, yessiwer dayes netta, qa-yen ɣar-neɣ إلى يومنا هذا, belli tenni d lxuṭṭa. Fehmet? Tuɣa ggen lxuṭṭa iman-nni. Ac qqaɣ-ac zeɛma, maci ɣar-neɣ muckil ura ak ijjen. Lmuckil i ɣar-neɣ neccin hiya d ssakina, ad beɛden ixariqen waḥrin, abarcan, wa d asen-iggi ij lḥaǧa, belɛeks, aqa yekkar idafeɛ x ssakina, wa qa zi rrisalat-nni yegga marra, qa tuɣa ɛelleq-itent marra, nparṭaji-tent marra, u maci yegga wa ad izzenz Buyafa, ad ikumasa ad ihaj x ṣḥab lberlaman, ihaj xasen dinni marra, ihaj marra, yesxuy xasen dinni, a sen-yini wa tna qa izzenz Buyafa, الله كيف يعقل عبد الصمد؟ Aqa rxu netta, amezwar, Zzerhuni, inna-c wa qa negga lmuḥami, inneqreb, ḥetta deg wawal-nnes, itneqrab ar fumeau a weddi Ɛebd Ṣṣamad. Ḥetta الأكاذيب-nnes, semḥ-ayi, semḥ-ayi, الأكاذيب-nnes, ifeṭṭeḥ-d ixef-nnes nnit, ɣas wawal, ifeṭṭeḥ-d ixef-nnes nnit belli yesxarriq. Yeɛni, iju macini yammu, iju macini yammu. Qbel yenna-c aqa ɣar-neɣ aṭas n lmilfat, aqa kada wa kada. Iṣbeḥ ci ḥaǧa, inna-s qa nec wa ɣari bu lmilfat, iṣbeḥ ci ḥaǧa iqqar-as qa ɣari 65, iṣbeḥ ci ḥaǧa qa ɣari 13. Min iweqɛen di manaya a xuya Bumedyen, ma dinni, yeɛni umi werrṭen, werrṭen akis مجموعة من المحامون السماسرة, ruḥen ad awin zzubana zi Buyafa, niɣ min iweqɛen di manaya? Inna qqimeɣ akid nnaqib d amedduker-inu, a ṣaḥbi. Qqimeɣ akis. Aggi lfitna, a ṣaḥbi. Lmuḥamun menɣen jar-asen, temquṭṭusen x masa'il winat n Buyafa. Ma fehmet, ẓẓummara tasa tenheb, ma ẓẓummara tasa taca, ẓẓummara testeɣel, porque ma ɣa min iggen manaya, aqc d ṣṣamasira-ya, iznuzan yaytmasen, ktar zeg wenni iddafaɛen x ccarika. Fehmet? Nihni bac ad ilin ijj lid waḥida ɣa ndafeɛ x bnadem-nneɣ, lmenṭaqa-nneɣ, lxiṣamat-nneɣ ɣaṭṭaf. Mara ɣak lxiṣam, cek كمجتمع مدني jjit ɣaṭṭaf, wa bu ddur siyasi. Neccin كمجتمع مدني ɣar-neɣ bu lḥeqq ad ndafeɛ di ssiyasa. Ɣar-neɣ lḥeqq, neccin كجمعية مستقلة, ad nexdem leḥwayej lqanun mustaqil, neccin ntamma ɣa وزارة الداخلية, nettabaɛ وزارة الداخلية, ttaqarir-nneɣ tgaɛant i وزارة الداخلية, wa ɣar-neɣ la ɛalaqa, la ak win ura ak win. Yeɛni, neccin ɣa nẓeyya hiya lɛamil, wenni iwekkel صاحب الجلالة نصره الله, yegg-it x rraɛaya-nnes, d wenni ɣar-neɣ kis lmuckil. Xdenni ɣa iban, mi ɣa nẓeyya wenni, xenni ɣa iban, ɣa iban abarcan ma yuca, niɣ ma yezzenz, ma wa yegga, ma yegga. Xenni tban-d kulci s lqanun. Wa ggi cek ddewr dayi, d Mustafa Jilali, ddewr deg wina lḥuja-nni, wina maci nna beɛda Ḥemza Yuḍḍari isem-nni, wallah ila Yuḍḍari qa-nni xci, isem-nni tuɣa zi tsemma, fehmet? Ad tɛawed tiḥuja. Abarcan, abarcan, aqa yezzenz-iken ubarcan, aqa yegga ubarcan, aqa yefɛel ubarcan. Tawa teǧǧa. Lmuhim, a Ssi Ɛebd Ṣṣamad, neɣ cqa yekki, u ntabaɛ deg live, din aṭas n ixwan, azzun ad qeɛden, xzad, تحية سي أمين، تخزاد يا حمزة، النائب المحترم، النائب الرئيس المحترم، تقعد تيدرا نتا، غادي نشوف عاد كلمة الناس، السي علي قدوري، ماري الإخوان اللي يجان، يا زوج قاعد، تقعد، تحية نضالية عند السي عبد الصمد، إن شاء السؤال، مرا وادي إن شاء، تقعد يحرم. Kunni ɣas ṣṣamasira-yina, mani xsen ad awḍen a xuya Bumedyen, ṣṣamasira, lhadaf-nsen, mani xsen ad awḍen, yeɛni, ma iban, mani xsen, min teggen? Ad awḍen ɣer jahennama lxalidina. Aqc min ɣa yawḍen. Ad awḍen ɣer jahennama lxalidina. Qqaren-ac neccin d lḥujjaj. Taxenna ɛlik billah, mazal di lḥij. Lḥij, Sidi Ṛebbi tsemṣad deg aytma-c. Ṣṣamasira-yina, a xuya Bumedyen, iwḍen ar winat. Ɣasen ij littifaqiyya akid ij qqaren-as Alman, itsebbeb di lwafat n yemma-s. Qa Ḥasan Alman meɛruf, ij n mujrim, ij n, itsemma, twarid, mudmin x lhirwin d lkukayin d winat. I nhar-nni ikka-d ayt Buyafa, wa asen-ijji jjadara, ikka-d abarcan. Mayemmi wa d-kkan ṣṣamasira-nni xas aren? Ddiyut, Diyut-nni n iɛezzan qa bayen wa tessawal. Xmi d as-neqqar necc qa zinna qa bayen wa d-qqarex iɛezzan, ssakina n iɛezzan. Qqarex diyut d iqzinen n iɛezzan. Qa meɛrufin ina. Inni umi qḍant lmuxeddirat, umi qḍant tsemsira, umi d uxuran n tmurt. Yiweḍ zi-s ddaraja bac ad yiweḍ tarwa n iɛezzanen s yiɣyal. Ḥasan Alman mujrim, qatil ummihi, issawar-d zi Hulanda. Qa ɣas ttensiq ak Cuf, cuf, a Ssi Ɛebd Ṣṣamad, Ssi Ɛebd Ṣṣamad, qa neccin Ḥasan Alman, necc tuɣa dinni, armi d-yusa di ɣar-neɣ, winna mi tuɣa ɣar-neɣ imun, qa necc min d-ijeɛlen, ufiɣ ssuq ixwa, ufiɣ ixariqen, ufiɣ ggaren lmeṣlaḥa-nsen, ufiɣ marra jemmɛen tmenya tfarqen-ten jar-asen, neccin teggen-aneɣ deg uqemmum n lmedfeɛ rebda, mani iɛedda Bumedyen jmeɛ-d iwdan, lḥemdulillah, neccin cceɛbiya lemta tuɣa ɣar-neɣ njemmeɛ-it, neccin, Sidi Ṛebbi, armi yexs-aneɣ ad ifḍeḥ lfasad-nsen, nessen-iten lḥaqiqa-nsen, nessen-iten rreɣba i tuɣa ɣar-sen, min xef tuɣa teǧǧa, neccin, manay-nni negga stop, lḥemdulillah, tuz-d nnuqṭa-nni, winna di ddura ljamaɛa, winna negga ddura-nni, negga nnuqaṭ x lḥuruf, nekka ad nexdem, at Aras inna-sen aqawem-ayi, ad nexdem, ad nkalmut, ad negg fus g fus, ad nemɛawanet, ad nexdem jmiɛ. Di ca n lḥajet inna-sen tam, inna-sen aqawem-ayi. Mi xsen as-iggubar cana, mi xsen as-iggubar cana. Akka txedmeḍ a ɛemmi, akka txedmeḍ uca arma ara taɛric ljamaɛa ɣa menni. Fehmet? Ma bennisba i yinni Ɛebd Ṣṣamad, inni, neccini wellah a sidi ma steɛrafeɣ zzay-s, nuqsim laka yamin d nhar. La win wala win, la win, la win. Ma netta meɛruf min ijumar neccin u min uḥa neḥḍar di, mac as-qqaren, di lliqa n Lyusfi d Lecger di Wejda. Kkwan-aneɣ-d nara xasen, nara-d x yeqzin, wadi nara-d, mamec. Ssi Hewwari, nec حسن أمه قتلت أمه طمعا في إرثها كما يراج بين الناس. Iwa, Allah yesser, Allah yesmeḥ zi lwalidin, a weddi, a ssi. Aqc tqeɛɛed Cafiq Hulanda, yaẓu di qeɛɛed, texẓad Ḥemza, texẓad marra, aẓu, parce que bɣa nṭewwer, xeṣṣa kull ijjen yessiwer ddaqiqa-nnes, a Ssi Ɛebd Ṣṣamad, bac ad nejj lmajal i lixwan-nneɣ i ɣa iqeɛɛden. Ṣafi, waxxa, cukran a xuya Bumedyen, waxxa. La, jbed ca lḥajet, aqqa-yi da, aqqa-yi kiwem da tani. السي عبد الصمد، السلام عليكم. Wa Ssi Ɛumar, wa ɛlikum ssalam wa reḥmat Llah. Labas, aqc tqeɛɛed nhar, wa ssi mani sɛed. Ma mliḥ caniɣ. Mliḥ, aslak di Lmeɣrib. Tuɣa tqeḍɛeḍ live, mac temsar? A wellah ma wa ssineɣ a Ssi Ɛumar, necc deg ttiqniyat nec wa ssineɣ, iwqeɛ zɣa san, ulac ma ssneɣ. Wa qḍiɛeɣ ca, ɛemmas wa qḍiɛeɣ, d acu n lḥal. Iwa, min din, ma mliḥ caniɣ. Iwa, lḥemdulillah, nessawal cway nhar-a x ṣṣamasira, d mac as-qqaren, d teɣliṭ rray lɛam, yeɛni qqar xuy, ugin ad aḥren isemṣaren, ṣṣamasira n iɛzanen, ugin, ccaten sɣuyyun. Lxu neccin ɣar-neɣ da di Buyafa, a Ɛebd Ṣṣamad. Wa? Lxu ɣar-sen lfarisa. Lxu lfarisa, mkul ijjen mani s-ijebbed. Dayes isemṣaren, dayes ixewwanen, dayes aṭas itsemma, lxu, ɛla ḥsab manaya i ɣar-neɣ da teggen ccan di Buyafa. Da tɣellaṭen da yiwdan, axmi ɣa tafed bnadem iteffeɣ-d s ijj n ttesriḥ, yeqqar-ac aqqa Muḥemmed Ubarcen yezzenz Buyafa. Inni hni rebda nnayen x laḥdat. Iḍennaḍ tuɣa ssawalen x nnezɛa lmelkiya. Tuɣa ssawalen x plan d'aménagement. Lxu mani neggzen? Neggzen ɣer ttejzi'a, neggzen ɣer ttejzi'a n Muḥemmed Ubarcen, mani teg ttejzi'a, cḥal seg wami t-isɣa Ubarcen, ktar zi ɛam teks issen i yijdi. Aṭas n yiwdan wa ɣar-sen teddi, ktar zi ɛam, Netta ikessi ssn i yijdi, qbel ad yas, qbel ɣaneɣ daggen cci n nmuyi. Min xsen, a Ssi Ɛumar, a c-seqsiɣ, min xsen nihni rxu s ttejzi'a-ya, qa wenni mulk xaṣ, min xsen nihni, ṣṣamaṣiriya, min xsen zeg Ubarcan, ma asen-yuc ttejzi'a-nni, niɣ min xsen, yeɛni, lmaṭalib-nsen? La, wa d ijj n nnewɛ n ttechir. N ttechir zeg Ubarcan, ka'anna Abarcan yegga iqeyyem di winat-nni, di llejnat-nni n tteqyim tayeggi n latman, yegga-t deg 2014, yegga-s 8000 frank. Aqum lmuqabil-nnes, ukcin-as 8 n hektarin n tmurt, muqabil tɣelṭen zzay-s rra'y lɛam, netta Abarcan, wami tuɣa ɣas tamurt-a i t-isɣa, tuɣa ɛad neccin qa wa ɣaneɣ lexbar x lmuyyi qa. Cḥal ssn iksi d ijdi, cḥal ktar zi ɛam iksi ssn i yijdi. Nhar-nni da, yeffeɣ-d ttejzi'a-ya, ikseb-it netta zi lmuyyi. Axzar i teɣliṭ di rra'y lɛam, mamec teggen yewdan, itsemma ij uxarriq wa ɣas qaɛ bu lmeyt lqaɛ, xsen ad ɣeṭṭan tfuct s uɣarbal. Mant lɛalaqa n ttejzi'a n Ubarcan ak lɛalaqa n nmuyyi? Innihni wami d as-neggin 8000 frank. Acḥal d-ggiɣ necc d tteɣtiyat, Abarcan iqqar-as wi znuzat ca. Necc aqay daki, wama ki umḍeḥḥiɣ. Mbeɛd innihni min teggen? Axmi dɣa nencar neccin fidyawat belli Abarcan yeddamen akisen, innihni taḥ znuzan s ttexbiɛ. Wa tciwiɛen bu Ubarcan. Ina izzenzen 40 waḥed, ma tuɣa idɣeṭ xasen Ubarcan, inna-s ruḥ zenz-it niɣ. Innihni msexdafen dinni, ḥedd ɣas tamurt dayes lmacakil, ḥedd dayes lwarata, ḥedd. Xenni ina min qqan ina, lxu ina yeddan di Ubarcan. Nnayen x laḥdat. Qqan-as xzat i Ubarcan, aqa yezzenz Buyafa. Nta Abarcan min d-yezzenz Buyafa? Ccin aqa nezdeɣ da, nɛic da, ccin qa wa d aɣ-iwyen, aqa-neɣ di tudrin-nneɣ, aqa-neɣ s yebriden-nneɣ, aqa-neɣ s tmura-nneɣ, aqa-neɣ s kulci. Ccin qa wa d aɣ-yiwi ḥedd ca. Walakin, lxu, cceɛb ɛaq u faq. Iyya ad ḍelqen ifidyawat, iyya ad ḍelqen llayfat, iyya lxu cceɛb ifaq, kulci itwala-t, kulci. Innihni Abarcan umi qqan beɛɛed zi ljamaɛa. Wi t ɣa yesbeɛden zi ljamaɛa? Qa Abarcan nsewwet xas neccin, qa neccin i t-iggin waǧi yus-d uca netta yudef dinni nnit. Qa tsewwet xas 16000 i xas isewwten, nasama. Uma la yeddar, a xas nsewwet, a xas nsewwet, a xas nsewwet, ar nemmet. Wi t-ssni ɣa yessufɣen? Wi d as-izemman? Ṣaḥiḥ. Wi d as-izemman? Qa netta iqeɛɛed dinni, qa waǧi yus-d x uɛrur n ddebbabat. Uca yudef-aneɣ danita. Aqa niwyi-t-id nnit, nruḥ ɣas ɣer Bni Nṣar nnit, ijj nnec ruḥ ɣas ɣer Bni Nṣar, ijj nnec di 96 ruḥ ɣas ɣer Bni Nṣar. Nruḥ niwyi-t-id, nracceḥ xas, neqqim akis d imeddukal, aqeddar ṛṛayes-nneɣ d lḥakem-nneɣ n Buyafa, ɣas ar d-immet, waǧi wi t ɣa yekksen? Ma yina i rebɛa-ya n yewdan-a itjawen, inni aqa m-nniɣ a qqimen tjawen, li'anna mayemmi arezzun ad ccen, am inna Ubarcan, inna-c aqa kkseɣ-asen tcupita. Nta ya ḥenjar, axmi s ɣa yekkes tcupita, bessif ad iru. Ikkes-asen bibiru. Ina ikkes-asen tcupita, ikkes-asen Ubarcan, ibelleɛ xasen abrid. Uca qqayen min ɣa ggen nexxu? Ad t-nɣen, ad aḥen ɣer leḥbes. Uca qa ḍelqen di fidyawat ixarriqen d lekdub. Iwdan ssnen marra, ɛeggben xaneɣ, ggin-aneɣ d luḍḥuka, itsemma i lɛalam, lxu Abarcan, marra qesman-aya i d as-teggen ammu, lɛeks. Tuɣa Abarcan wa t-yessin ḥedd, lxu-nni-ines di ccuhra, ssnen-t di lɛalam. Tarin zi Kaliforniya, Amrika, tseqsan-d x Ubarcan, inni ɣalaṭ, tuɣa teggen-as ttechir bac ad ḥettmen din iwdan wa ssinen, as-inin xzat i Ubarcan. Abarcan amin iteg di Buyafa, nta Abarcan, ɣas ij n ssumɛa, nsewwet xas, aqeddar ṛṛayes-nneɣ, waǧi win ɣ-t ɣa yekksen qaɛ, neccin aqa neddamen akis. Ljemɛiyat i ɣaneɣ yeǧǧan neccin, marra ljemɛiyat yeǧǧan li ṣaliḥ Ubarcan, Aqa-yen takis neccin nessaṛ-it. Cfa ḥaca, xzar cek Fijta. Fijta-nni i d as-ggint ljemɛiyat di Buyafa. Min ggin i nihni, xsen ad nyen x laḥdat n wami d-inezrin ṛṛayes-nni n Serwan, nnan-as xzat, aqa usin-d yiwdan n barra i d-yusin qawatca, d ṣḥab tammurt, i nihni vidéo i d-ncar neccin nṣewwar-it-id, xezzan di cceɛb kulci, cceɛb n Iɛezzanen. Kulci d Buyafa. Walakin, i nihni, wa tzemmar ad ten-teɛreḍ x ubrid, meɛza walu tart. Maɣar xsen ad kemmlen awal-nsen s ixarriqen, manay-nni wa d asen-iddumi, tenni d ijj n lmejmuɛa itsemma qilla, neccin wa zzay-s nesteɛrif, lmejmuɛa-nni tenni wa zzay-s nesteɛrif neccin, lianna i nihni arzun x lmaṣaliḥ-nsen, mkul ijjen min yarzu, abac lqenni ɣac ikkes-asen tcufita, iqḍeɛ xasen abrid, uca aqa-yen fennan, mkul nhar ad ggen x uxzar, neggzen x laḥdat, mani neggzen. Neggzen zi 8000 frank, teqyim n 8000 frank, qeɛden-as ɣer tejzi'a, yesɣa qbel ad yili lmuyyi. Ɛam tikessi zzay-s ijdi, lxuzit-nni, yemken ad neggzen ɣer tenni, win tenni ɣas dinni ma tikessi ijdi, lxud ibajju. Ad ac-inin aqa ula d lmuyyi. Wa ufin min di ɣa menɛen walu. Lxu i nihni twarṭen di lfaḍiḥa, min ɣa ggen? Lxu teggen teɣsil ddimaɣ i ccabab, tḥarḍen-ten x liḥtijaj, tmeslayin. Lxu sliɣ deg ijj n winat, deg ijj vidéo, nnan aqa ad ggen liḥtijaj. Ad ggen liḥtijaj di ljamaɛa. Mi xa ggen liḥtijaj, cɛad wa fhimeɣ, mi xa ggen liḥtijaj. Min arzun, ma arzun tmenyat-nni. Ma arzun can lmacariɛ, niɣ can ibriden, ḍeyyɛen-ahen ɛedran, niɣ can, ma ɣ-as-qqan, can lmalaɛib lqurb, niɣ wa ssineɣ min xef-as iɛum. I nihni lhadaf-nsen marra, arzun x tcupita, ad asen-t-id-yarr Muḥemmed Ubarcen. Taɛemmars asen-t-id-yarr. Netta Muḥemmed Ubarcen, nec ssneɣ-t. Kif yuɛqel ad iɛawen ijjen, itekkar-it, iɣeṭṭel-as-d iwalen, ttechir, ttṣawar wa ḥlint, ɛla mkul axarriq nnan-t-id xas, ɛla mkul ismeggin-as, ɛla mkul wa ǧi ḥcuma, wa ǧi ḥcuma x yiwdan-a iteggen ammu ijj n ṛṛayes-nneɣ, d aberlamani, itẓumma letnayen d lexmis, itegg 3 imuren, 4 imuren lɛumra di ɛam, tekkant iḥramen imeẓyanen ssufaha, tḥarcen-ten d yiwdan-ayin, tḥarcen xasen ccabab, tekkan abarcen. Mani tusa neccin ammu tuɣa ntegg neccin tuɣa ntekkar-inni tuɣa ixaneɣ yemɣan neccin wami tuɣa neɣzi ccabab amac nawi nihni. Wa ǧi ḥcuma xasen. Ssufaha dewlen, inna-c إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Lmunafiq idwel ssiyed nhar n yida. Iḥramen tuɣa wa ɛnin d ca, lxu ssawalen deg ijj n lmewḍuɛ wa ǧi-nsen. Zriɣ da yiwdan tadfen danita ssawalen da x Buyafa, i nihni wa ǧin d yat Buyafa, wa ǧin itsemma d yat bab lmenṭaqa, neccin issnen Buyafa, أهل مكة أدرى بشعابها, neccin iɛicen ak Muḥemmed Ubarcen, neccin issnen mamec tuɣa Buyafa, tuɣa Buyafa, mara wa ɣak ɛcara Ɛebd Ṣṣamad, di Tewrirt Uzun kent tuɣa ntaḥ n tfarruj din di tcamma di ɛam n 70, wallahi ma tarkḥeḍ weḥdec zi Tewrirt Uzun kent ɣar Imheyyaten. Tuɣa kulci yessagad, ha jnun ak ibriden, iwdan tuɣa teggden ifis, tuɣa teggden jnun, tuɣa teggden timeslayin, nhar n yida ntas-d zi الإنارة العمومية, zeg Iɛezzanen, zi Sidi Mesɛud ɛla ḥal. Min ɣas netta di lixtiṣaṣ-nnes, yefc-asen ṛṛuxsat, yefc-asen. Ɣaca ɣari live, a ṣaḥbi, wa da yetraɣaca. Ac bloki ɣa tafeḍ ɛemmas ad yetraɣ, wa da yetraɣaca ɣa tgeɣ lmubacir. Zid a Ssi Ɛumar. Nniɣ-ac, qqaren-ac min igga Ubarcen di 20 sna. Maɣar deg 2014, ina marra aqcexxu i d-iffɣen di Ubarcen. Deg 2014, wami tuɣa ufin yefc-asen tcupita tuɣa teṭṭden, tuɣa ina marra mliḥ. Zeg 2014, netta yekkes-asen tcupiṭa-nni 2015, i nihni nqelben. Dewlen ttun, yukc-asen ccawahid ɛadam ttejzi'a, yukc-asen rruxsat n lebni, yukc-asen tinni n tfawt, yukc-asen tinni n waman, yukc-asen kulci. Nhar-nni da qqaren-ac abarec-an min igga. Min igga ubarec-an di 20 sna? I nihni min ggin, i nihni neccin qa wa zaysen nezri ca. Aqayen ɣa ssebb d ccetm, ttehdidat, igwalen wa iḥlin, tamam di ḥram n imeẓyanen, tekkanin n imeqqranen. Min d ac ɣa iniɣ? Min d ac ɣa iniɣ? Neccin, lḥemdulillah, di tsaɛet-a, aqa-neɣ mliḥ a Ɛebd Ṣṣamad, wa d aneɣ-ixeṣṣ ca, ina rebɛa n yewdan qa wa teggen walu, isemsaren-ayi-na, walakin cceɛb d yiwdan, msakin, stɣellen-ten di ḍḍuɛf-nsen, ugin ad faqen. Kifa yuɛqel, necc ij n jemɛiyya, ad xaf-i tdafeɛ necc, ma i nihni d iryazen, necc wa ǧiɣ d aryazen. Hada nita d Buyafa, mara xsen ad ṭṭfen lḥuquq-nsen, ad ggen mkul tnayen tlata, ad ggen ij n lmuḥami mustaqil. Wa ǧi bu muḥami n ssamasira. Mkul tnayen tlata n yewdan ad ggen ij n lmuḥami, ad awin lḥuquq-nsen. Qa i nihni wa txeǧǧisen ca. Lmuḥami i ɣa ggen, itawi zi 8000 frank n tsawent, min d ɣa yawi netta di rrbeḥ. Ikessi zzay-s lfawaid i zi yexdem. Ma lxu-yina kifa yuɛqel, ij n lmuḥami ad iṭṭef netta 300 000, a ɛibad Llah, mani tusa ta, mani tusa manaya? Iwdan da ɣarneɣ iwdan stɣellen-ten, qqaren-asen zenzet, qa tamurt truḥ-awem, truḥ-awem. Sidfen xasen, itsemma ij n tterhib, ij n tterhib yemɣar, wa t-nejji nexxu, min tuɣa d asen-inna Muḥemmed Ubarcan, inna-sen necc aqa-yi akiwem, mara netta ugin-aneɣ, min d asen-neqqar ad aneɣ-lebban rreɣba-nneɣ, neccin ad naḥ s temɣarin-nneɣ, ad naḥ s lḥayawan-nneɣ, ad naḥ s tarwa-nneɣ, ad asen-d-inin neɛṭi-sen, wa tesnin treggeḥ. Walakin i nihni xeffan ixef-nsen, taḥen znuzan tamurt s ttexbiɛ, s 8000 frank, i nneɣnit, nnayen x leḥdat, qqaren-asen xzat abarcan, aqa yezzenz Buyafa. Mani yezzenz netta ubarcan Buyafa? Mani ɣasen ca n lḥujja? Di lmubacir qa wa qqaren bi annahu qa neqqar-asen i yewdan kka zenzet dɣiya. Lhadaf-nsen, yeɛni, bayen, Ssi Ɛumar, yeɛni, xmi sen-qqaren i yewdan ruḥat ad tzenzem. Ma teggen akisen ca n tratu, niɣ tratu ak lmuḥami bac asen-yuc ssenni ad stafden, itsemma iticc-asen ij n lḥiṣṣa, niɣ mamec teggen isemsara, teggen. Qa tennid lxedmet-nsen, a Ɛebd Ṣṣamad, kifa yuɛqel ad tafed cek ijjen wa ixeddem. Wa ɣas bu lmawarid, wa ɣas mani s-d-issadaf ca. Netta indeh ṭumubil mliḥ, itɛic am yewdan, lebda yad mliḥ, lebda mani s-tent-id-itawi? Itawi-tent-id zi tsemsira i tent-id-itawi, qa netta tennid lhadaf-nsen d lxedmet-nnes. Tessned illa cek lmuḥami i d-yiwi, ina i d-yiwi lmuḥami, 300 n lmileffat, i d asen-kcin ad xedmen baṭel, wa xeddmen ca baṭel. I nihni marra ssuq-nsen, lbiɛ lɛaqar, icac. Wa dinni bu ca n ḥajet, bac ad t-yexdem ca n yijjen fabur. Ina marra xeddmen s tmenyat d isemsaren, ina ɣasen tneṣṣben x ɛibad Llah. Libtizaz, lixtilas, ta d lxedmet i nihni, i nihni wa ɣasen bu ca n ḥajet ad t-ggen. Mayemmi, lxu xmi d-ɣa yeffeɣ s vidéo. Taxzar cek ma ten-tɛad di ca vidéo, aqc xu cek teggid vidéo lxu. Da weḥda zi ssaɛa 11 ad teggen vidéo nneɣni. Niɣ aqc teggen-t-id. I nihni, lebda nnayen x leḥdat. Ma yesma tekkid-asen, ad ac-ineggez ma yesma nneɣnit. Itsemma wa texsen bu ad jjen iwdan ad sen-ḥessen i lḥaqiqa. Lla qa wa zemma ten-tɛad di vidéo. Ixeṣṣa vidéo-nsen, lebda ad itɣima d aneggar. Bac ḍellalen zzay-s iwdan, taxzar ma ad ssiwlen x ca n lḥajet, ma ad issiwel x lmina, niɣ ad issiwel x lmuḥami-ta iddan d isemsaren, niɣ ad ggen, i nihni ɣasen, Qa iten ij uɣennij, imma lmejlis, imma abarcen. Qa nihni wa ɣarsen mix ɣa ssiwlen. Imma ad issiwel x lmejlis, imma x ubarcan, niɣ x Ḥemza i ten-d-ittṣeffɛen ca n lmarrat, iticc-asen-d imeddaḍan, ittseqqel-iten-d. Aqc mix ssawalen. A Ssi Ɛumar, mi rxu iwdan ixeṣṣ ad fehmen, qa nettat ljamaɛa niɣ d abarcan qa wa tegg bu lmina. Qa d wa d tteɣliṭ i teggen ṣṣamaṣiriya, ina umi qḍan iburṭunen n lmuxeddirat, d kda wa kda. Qa ljamaɛa n Iɛzanen لا علاقة لها بميناء غرب المتوسط. Nettat wa tegg ca, ليست شركة, wa tgi bu d ccarika n lmina غرب المتوسط. Bac ad ssnen wa. Wa teddi ḥetta di الأعضاء الدائمين ولا di الأعضاء غير الدائمين. Wa qa rxu xzan nihni lhadaf-nsen, neccin xmi nessawal ammu, qqaren-asen qa-yi zi lḥaciya ubarcan. Xmi ssawalen nihni, imeddukal-nsen wa d asen-qqaren qa-yi zi lḥaciya-nneɣ neccin. La, nihni marra tɣelṭen الرأي العام, ihi, rxu amacna wec k-id-issawalen, cek من حقك d aṣaḥafi, di lkawalis ljihawiya, d lfaɛil ljemɛawi, ɣark lḥeqq ad tessiwleḍ x degga n tmeslayin. Walakin nihni mac d as-qqaren, qqaren-as wanita zi Bni Sidi Ɛli t-id-yiwyen danita. Ssaneɣ Fizan. Nniɣ-ac ixeṣṣ Fizan. Ixeṣṣ ad aḥeɣ ɣar lqunṣuliya n mmi-s n ddiyut Ẓerhuni, da yuc Fizan, ḥad ssiwreɣ x Iɛzanen d amezwaru. Wa xsen mayemmi. Mayemmi wa xsen ad tegged. Li'anna rxu cek wa texsen bu ad tiliḍ mutalebbis di lqaḍiya tanita. Li'anna cek ɣark ljur'a, d aṣaḥafi, tessawaled, wa teggded, wa di wac ɣa iqemmɛen, nihni degga n iwdan iteɛjib-asen ubarcan, li'anna abarcan wa itegg bu fidyawat, wa itegg bu layfat, wa iterri x ḥedd, wa d amacnaw neccin. Necc ma la iqsa-yi-d ḥedd, ipud-d xas ggeɣ fidyu s fidyu. Maci d kwaɣwaz, ad kkseɣ yemma-s adan. Maci ad ɣas arreɣ wa. Ad t-id-feḍḥeɣ, ala neggar. Netta abarcan, minzi t-xsen a xas ntaṣaren? Parce que abarcan ta wa itegg bu fidyawat. Netta abarcan issexdam ṣṣemt. Nihni ufin-t xas, mkul nhar xas ggen fidyu, mkul nhar t-id-kkwan, mkul nhar t-id-nebcen, neccin la. Neccin wa nzemmar xaneɣ ggen fidyu. Mehma txafi ɣa yegg fidyu ad ay-d-ictem, yessen illa ad yili ردود الفعل deg umcan. Waxxa ṣṣebba xemsa minut la. Abarcan idan, wa izemmar ad iqabel rhad, netta qa ixeddem. Xsen ad t-ɣelṭen, itsemma ad t-sbeɛden x ssakina, xsen ad farqen ak ssakina, netta abarcan qa ixeddem ccɣel-nnes, yarr-d lexbar i uɛecmi umyan i mmi-s n ddiyut. Wa ijji ra d ijjen. Qa itwerreḍ di tmurt, qa bayen, qa aqc qa dinni, wenni umi qqaren Qasmi dinni, maca qqaren, yac-nni kafi. Allah yejɛel lbaraka, metwerreḍ di tuxxuna n tmurt, ɛad ad yas ad idafeɛ, xemsa yeqqar-asen iwdan. Walakin nihni a Ɛebd Ṣṣamad lmejmuɛa n iwdan. Waxxa warten di ca n lqaḍiya, nihni wa ssiwilen x yixef-nsen. Nihni ssawalen x min igga ubarcan d lmejlis waha. Tfehmed niɣ lla, mayemmi? Parce que nnayen x leḥdat, texsen ad awḍen ɣar ij n ḥajet. Ɣar ij n ḥajet wa d zzemmar, qa nniɣ-ac mix arezzun. Ḥedd yarezzu ddɛem, ḥedd yarezzu ccawahid, ḥedd yarezzu, netta ikkes-asen cupita-nni, ikkes-asen ubarcan, uca qa inefnan, mani s d-ɣa kesben frank, nihni texsen ad yarden mliḥ, ad ccen mliḥ, lmawarid wa ɣarsen ca. Mani sent-id ɣa yawyen? Labud ixeṣṣ ad yeffeɣ ad iɛic deg ixarriqen d tsemsira, d lixtilas, d kulci, li'anna manaya aqt medfuɛ, yedda medfuɛ, medfuɛ. كيف يعقل ata bnadem wa ixeddem, itegg-d 4, 5 n layfat i nnhar. Netta wa ixeddem, itegg-d 4, 5 n layfat i nnhar, mani sent-id-itawi, wi sent-id-iccen? Tsemma din ddeɛm, qa din ddeɛm, mani s-nneɣni. Wa, parce que din ddeɛm zi barra, netta bessif ad yeffeɣ ad isemsar, ad isemsar ak lmuḥamit, ad isemsar di tmurt, ad isemsar, qa li'anna ma la wa yekkar abarcan, ma la wa yekkar abarcan, wa d as-iticc ḥedd ca, parce que qqaren-as aqa wanita min itegg ammu, aqt ɛla ṣawab, nican qa abarcan ḍalimi yeǧǧa. Tfehmed niɣ lla? Ca tamnen, walakin wa tamnen ca, Ssi Ɛumar, wa tamnen ca. Qa neẓra g 2017. Neccin a Ɛebd Ṣṣamad ka sakina, الساكنة أهل مكة أدرى بشعابها. Neccin nessen, min d-aneɣ iɣelleṭ rebɛa n yiwdan, ad aneɣ-ɣelṭ neccin di 13000. Neccin nɛic, xuyi ḥram nayina i tegna, wa qa dasen ṭṭaɛwa-nneɣ neccin waha, qa waɛdi bnadem ɣas leɛqel naḍij, leɛqel yenwa, bnadem ɣas 40, 50 ɛam, 60 ɛam. Si Ɛumar. Ina d rebzawez waha necc teɛtabareɣ-ten d lwildan i ten-teɛtabareɣ. Lḥaqiqa ɣa t-id-yawi. A Si Ɛumar, can marra teqqan-ac qa sseqelli qa wa ɛeddi bu zeggeɛdan. Ixeṣṣ bac ad ssnen ddiyut-ayina, ya rebɛa, ya lkilab ḍḍalla, lmejmuɛa ḍḍalla. Qa Abarcan nnan-ac d lmurecceḥ-inu. Abarcan d lmurecceḥ. Si Ɛebd Ṣṣamad. Abarcan itmettel iqlim n Nnaḍur ikmer, maci itmettel jamaɛa n Yeɛzan waha. Jamaɛa n Yeɛzan ṛa'is jamaɛa. Abarcan naib barlamani itmettel liqlim, itmettel lumma. Qa nihni d lḥaciya, maci neccin. Mani lḥaciya? Ma qa-neɣ d imisran. Nihni, amacnaw cek, xu qqaren-as Ɛebd Ṣṣamad Sqelli mi tidi ssidfen da. Cek ka ṣaḥafi, bessif ad tessiwḍeḍ message i ssakina n Buyafaɛ, bac ad ssnen, ma ɣar ccen inni ssawalen, ṣṣaḥafa nni ssawalen di Lmeɣribiya, niɣ di 2M, niɣ di Ljazira, niɣ ma ɣar wami wa zzin ɣ ǧǧan uca xas nɛeyyeb ad as-nini mi d aɣ-tessiwḍen lexbar. Ina lḥaǧ, ina iwdan-ayina, ina, mi taḥen ɣar lkawalis kessin ssni lexbar. Ma ɣar nta lkawalis zzayneɣ neccin, wenni i d-itilin di lkawalis zzayneɣ. Man kawalis Rrif? Wa, kawalis Rrif, wenni mesmuḥ a neɣ-d-issiweḍ neccin tabrat. Belḥeqq cek ad d-tessiwḍeḍ cek iddan Ɛebd Ṣṣamad 10 kilumitr, ssa ɣar Bni Sida, lla. Porque mayemmi, wa kisen-teǧǧid di jjihet-nsen, ɛni ka kisen-teǧǧid di jjihet-nsen. Ilaq cek tegna ca amacnaw aman drus. Walakin wami teffɣed, tekkid ma isenneɣnit. Cek, wa ɣar. A Si Ɛumar. Nɛam. Necc ɣemmas wa tuɣa ǧǧiɣ ak ddiyut-nni bac ad tessned wa. Necc tuɣa ɣari lxilaf ak Lḥaǧ Muḥemmed Abarcan, xilaf فيما يخص di lḥizb, necc ɣemmas wa ǧǧiɣ ak yimedrar, ak ddiyut-ya niɣ ak lxawana iznuzan tamwart-nsen. Ɣemmas ad iriɣ ak markeḍ-nni. Wa qqaren-as aqadu, ɣemmas wa kis ǧǧiɣ necc, wa ǧǧiɣ ura k ijj necc, tuɣa ɣari ṛṛay-inu mustaqil. Wa ǧǧi min da ɣa yessuya ca n yijj niɣ ad yini ca n yijj ad iḥarreḍ niɣ kda. Teggiɣ lxedmet-inu, necc leɛqel-inu. Ma neẓẓer huni ya ceffar n tmura min da ɣa yessecn ttani ḍ-wenneɣ. Ad tḥeddiɣ ca n yijjen ad yas a c-yini qa Sqelli uciɣ-as ca n lḥaǧ. Ad tḥeddiɣ s njer lkura larḍiya. A c-yini qa Sqelli uciɣ-as niɣ qa sekkeɣ niɣ qa ḥaḥar. Ma kayenc waḥid. Uqa yettsran. Wa qa imli ɣasen ca n lḥujja, ili ggint-tent, lxumant n lḥujja i ɣasen ncarent-tent. Qqaren-as aqa Ɛebd Ṣṣamad Sqelli, aq-t meḥkum s ijj n lɣarama taqila, iwa sidi, ɛla ḥsab Faḍma-nni Buḥmidi, ma mazal qqaren, winat n Bni Sidan, lxuq xas nyin x laḥdat ɛawed, nyin-d x manaya lxu. Zi ttejzi'a n Ubarcan, ɛeqben-d ɣar Ɛebd Ṣṣamad Sqelli. Neccin Ɛebd Ṣṣamad Sqelli, qa ntwala d acu ka qa ticced lexbar, tbellaɣed, aqj di ṣṣaḥafa-nnec, dima Arif. Nniɣ-ac a Si Ɛumar, itsemma zziddzeɣ-asen akid ixeddṣen, yak? Alla, wa ǧi tzidded-asen. Ta d ijj nnuɛ n ttechhir, neccin axmi d as-neqqar qa tɣezzan dayes, qqaren-as xzat i Ɛebd Ṣṣamad Sqelli, am Muḥsen dayes, nta imlufin wa ǧi ɣar lɛadad-nni d acu ɣa yeggen. Lɣarama yeggin acekta, ma ɣa mayemmi. Ta d ijj nnuɛ n lintiqam. Fehmed? Ma ɣa, wami wa zemmaren a c-nɣen, twalan ad adfen leḥbas. Ad adfen leḥbas. Ixeṣṣa ad ak-ɣezzan s manaya. Itɣil-as lxu-nni xmi d-ɣa yencar din ṣṣefḥa-nni. Ṣafi. Ṣafi, qḍan ḥaǧa di Ɛebd Ṣṣamad, as-qqnen aqemmum, tekmim lafwah, wa yeqqim ad yessiwel di vidéo, wa yeqqim ad yencar ca n lḥaǧat, wa yeqqim. Nta tani tawa ɣasen teǧǧi, neccin i c-issnen, lmuɛṭayat i ɣak iddan d ljur'a, nec ssneɣ-c, nec i c-issen wa tewded. Walakin ina mazal wa xak ssinen walu ɛad. Twala Ɛebd Ṣṣamad Sqelli, Ɛebd Ṣṣamad Sqelli, wa ssinen min teɛni. Ayt Waja, d-yiwet n Zzerhuni Ayt Waja. Yeɛni mister, necc wa zemmareɣ asen-carḥeɣ i yina di majlis qqaren di Facebook kada wa kada. Asen-carḥeɣ di lmidan. Misṭarat ttaqaḍi ṭawila, munaḍama Buḥmidiya. Niɣ Zzerhuni d-inca lḥukm, niɣ ayen yasa di ɣa l'arcif cḥal n laḥkam. Qa ɛzizi Sqelli mana lḥukma, d-yiwet mana lḥukma. Mana lḥukma. Laḥdat. Xzar i nihni ma ncan d lḥukm. Texzar ma ncan d lḥukm di ṣṣefḥa-nsen, izi xasen teḥkem ljamaɛa lqarawiya x linara lɛumumiya. Itsemma tina xwina lwaṭar. Ayen yas ruḥ a wlidi, ruḥ, wallah illa ibelleɛ-asent i majasqa. Bibiru yekkes-asent ubarcan uca ṣafi qa fennan. Nɛam, ikkes-asen Bibiru, lxu zeg 2015. Zeg 2015 inni ttsaraɛen abarcan, abarcan d ijj n lbaṭel, d ijj n rrayes, skuc ci 16000, ggent d rrayes, u xa tggen, min das qqaren xu, xzar mani neggzen, neggzen ɣa yijj n nnuqṭa, n mmi-s, qqaren-as aqa d mmi-s iǧǧa, d mmi-s iǧǧa, d win d rrayes, aqa tawardica, aqa wenni d mmi-s, ma nnas ad ara ɣaseɣ, aqa yukc-as tefwiḍ, yukc-as tefwiḍ, netta i din d rrayes, nhar-nni d netta. Wa dinni bu ca n yijj nneɣnit. D wenni i d asen-ikksen tcupita, ikkes-asen-t ubarcan, wa d-ikkes-asen-t mmi-s ubarcan. Netta i d asen-t-ikksen. U netta, marra inni i tuɣa kis iteggen ccreɛ akka rrayes n ljamaɛa. Tfawkt-nni i d-nesruqqid, wa teǧǧi ca mrexxes. Qa neccin ɣarneɣ tifawin n tzenqet marra, qa ɣarneɣ negg-itent di tudrin, maca akka xaneɣ iṭebbeq lijraat, ntwaḥsab neccin marra d lluṣuṣ n linara lɛumumiya. Ad tḥeddiɣ ca n yijjen ad yawi ca n rruxṣa, billi yukc-as-t ubarcan. Necc ggiɣ lamba, cek teggid lamba, win igga lamba, wenneɣnit igga lamba, ntegg lamba tɛerzit inni winat 250. 250 txeǧǧa-s, lxu txeǧǧa-s 100 melyun i txeǧǧa-s ljamaɛa. Wi t-txeǧǧa-sen. Ntegg tfawkt i yilfan, ggwan ɣas yilfan d lḥayawan d kullec, taḥent. Itaḥt-d ɛan ljamaɛa, qqaren-as aqa ikkes-aneɣ ubarcan tfawt, aqa iqess-aneɣ tfawt. Aqa bessif ad ac-t-iqess, aqa wa ɣak bu lḥeqq, aqa ccin wami i d aneɣ-kcin, ccin wami d aneɣ-kcin tfawt a Ɛebd Ṣṣamad. Mi d aneɣ-kcin tfawt, tuɣa ɣasen mkul amutuɛ, mkul transformateur ɣas ta lambat waha, s ta hiblut waha. Lxu ma akka tḥesbed bu yafar, ad yestafed aqec d 1000 n lamba niɣ ktar. Tfehmed niɣ lla? Neccin marra nextareq lqanun, abarcan. Ɛebd Ṣṣamad. Wa Ssi Ɛumar, merḥba bik. Tuɣa ggiɣ 4G, iruḥ-ayi rrizu, xenni ggiɣ wifi irexxu. Tuɣa iruḥ-ayi rrizu. Nniɣ-ac a Ssi Ɛumar, mani yeffeɣ nhar-nni, zrid tabeɛ daki neɣ lmudiriya liqlimiya tuɣa tuca-s awar i Lḥaǧ Muḥemmed Abarcan di mu'assasa dusturiya. Zrid di lmejlis liqlimi di mu'assasa dusturiya, tegga kis amerqi bi annahu ɣa d-tas ɣar Iɛezzanen. Walakin fi laxir wa d-tusi ca, yeɛni cek min tfehmed ssmana-ya marra? Xu i nihni, tewqiɛ dinni lmurawaɣa, di d-ggant tmeslayin, min d-ggin yina rebɛa n yewdan yellan di ljamaɛa. Tuɣa tɣil-asen zeɛma manay-nni d ijj n nnuɛ n listihza, lmudiriya liqlimiya tanita testehza zeg Ubarcan. Wa tusi ɣar-neɣ neccin. Mliḥ, tegga ijj n ccɣel mliḥ. I nihni wa ggin bu leḥsab, illa tarwa-nsen i din yeqqan. Netta Abarcan wa ɣar-s din ḥedd, wa din yeqqar bu tarwa-nsen, netta Abarcan. Tusa-d niɣ wa tusi, netta qa wa t-ihemm manay-nni. Walakin i nihni zeɛma tɣil-asen tanita lmudiriya liqlimiya tegga ijj n lḥajet taṣebḥant, testehza zeg Ubarcan, wa tusi. Qa netta Abarcan wa ɣar-s bu tarwa-nnes qqan. Abarcan, imli xas Abarcan tarwa-nnes, imli ɣar-s tarwa-nnes d imezyanen a ten-issɣar. Ipudi a ten-issɣar di Kalifuṛniya i ten ɣa issɣar. A ten-issɣar di lmadaris lḥurra, ɛawed Abarcan, imli yexs ad yili, qa-neɣ iftaxar neccin. Ilaq ac ɣar Zodiac, ilaq ac ɣar 400 melyun. Zodiac, ilaq ac ɣar di lmurekkeb-nnes, ili tesɛa di twali, 400 melyun, ɛla ḥsab tmenyat i ɣar-s yeddan. Ilaq ac igga dinni villa, ili wa teǧǧi di gwinat, g Amrika. Walakin netta Abarcan d pubri, Abarcan yexs ad iɛic g ijj n lmustawa n lfuqara, neccin nsemma-t ab lfuqara, d ijj n linsan mutawaḍiɛ, wa iṭiḥ ɣar hutil n Sheraton, ula d ca n lḥajet, ula d Marriott, iṭaḥ, itas-d ɣar lqahwa, winat, lqahwa i tadit wala tuzun kan, lqahwa n ɣudan. Itreyyaḥ dayes, isess din atay 6 duru, 7 duru. Walakin ina ggin-t, iɛaden-t meqlub. Li'anna mayemmi, netta Abarcan, wa dayes bu lkibr, wa qeṭṭaɣ, acimi dayes lkibr, dayes ilaq ac billahi ma t-nẓar, ili wa xas nzeɛɛem as-nini ssalamu ɛlikum, wa nzemmar xas nqarreb, ilaq ac ḥaca tinat-nni, Zodiac-nnes waha, i d-yenna-yas ssara dinni x ccaṭi, ad as-tecc 400 sna i dayes ɣa tecc, ma la tezzenz-t. Walakin ina, wa ɣar-sen yeǧǧi wami, wa tusi lmudiriya liqlimiya, xenni ferḥen, qqan zeɛma, qa mliḥ, qa wa dayes tiwi, qa wa dayes tekcem lqima, netta wa yessen illa dinni tarwa-nsen i din yeqqan. Netta Abarcan wa ɣar-sen bu tarwa-nsen qqan, tusa niɣ wa tusi. Min di tɣa themm. Yeɛjeb-asen lḥal, yak? Yeɛjeb-asen lḥal. Yeɛjeb-asen zeɛma d ijj n nnuɛ itsemma lhazima, yeɛjeb-asen lḥal. Netta Abarcan, ac tḥeddiɣ a Ɛebd Ṣṣamad, ma ɣar-s din ḥedd zi tarwa-nnes issɣar-aten. Mani, ma la kaɛdin tadfed ad tegged liḥsa ɣar lḥaris lɛam, ad tafed tarwa-nni-na iteggen, itɣezzan g Ubarcan i din yeqqan. Min tfehmed cek a Ssi Ɛumar, neccin ɣar-neɣ muɛṭayat bi annahu ca n ijjen, ca n lmes'ul di liqlim nhar-nni umi tegga awar lmudiriya liqlimiya n ttaɛlim ak Ubarcan. Ɛebd Ṣṣamad, xa ijjen inna sejjed i Sidi Ṛebbi, wi tsejjed i Ubarcan. Ad tsejjed ad tecki Ubarcan a Ssi Ɛumar, yak? Tɛebbed Abarcan. Ubarcan, wa tsejjdeɣ i iqqarin-nec amacen awcek. Iqqarin-nec wa sen-tsejjdeɣ, wa sen-tsejjdeɣ, la ccek, la d Abarcan, neccin ta d ccahada. Neqqar-it, walakin, min d ac ɣa iniɣ. Ma la ɣar-k ca ggit. Marra min twalid ad as-tegged i Ubarcan, egg-as-t, wallahi ma tzemmam-as. Abarcan, a Ssi Ɛumar. Aq-t ɣawem itsemma deg winat ibeddu deg ubrid, Wellah ma tzemmam a s-zzayneɣ neccin ssakina n Buyafa. Wa tzemmam zzayneɣ. Purki mayemmi, abeɛd ca lmenɛen dayes yaryazen, wa dayes menɛen yeqqaren ca amecnaw cek. Sejjed kečč ddaw, sejjed Sidi Ɛebbi, maɣ wa tsejjdeɣ i Sidi Ɛebbi, wa tziddiɣ. Ama ɣa xemsa ṣalawat, hata nnawafil, hata qiyam lleyl, ama qa nzajja. Icki wa d as-itseǧǧden i ubeɛd ca mi teggid, mi zid ayt ɛdud. Ɛdud ay Si Ɛumar. Xuliqta, welḥaṣul, wa kac tkemmleɣ zid, a Ɛebd Ṣṣamad Sisiɣi, ilaq ad win atwat. Lḥutala wa. Nakira, yus-d tma deg leḥsab ad ḥima ad asen ad ggen ttecwic x yiwdan, ad kkɛan iwdan ayenni wa. Wara ɣas lmuɛṭayat. Asmi d asen-teggeɣ Ɛebd Ṣṣamad nniɣ. Ina cqa wa kis tɛezziɣ zzif-inu ɣa d-yadef s lisa'a ili blokiɣ, tataf di ɛecq di ṣṣefḥa-inu ɣas yadef wa tiẓar. Aqec mi d asen-xeddmeɣ. Ɣayet lisa'a yexfen-nnes, maci lisa'a yexfen-nnes teɣza. Usjud lillah wala tesjud li abaik. Ma ɣari ad yestafed, nniɣ-ac ad yestafed, ad yesḥess, beɛd can, necca beɛd can qa d ameddukel-inu, qqaɣ-t 400, 400 di 100, u qqaɣ-t bkull iftixar. Cek, ma lliɣ akka kis ca n winna tiqayt kid-sen yaẓun ɣer nuḥ qa tɛas deg ubrid. Awdan hercen a Si Ɛumar. Hercen, itsemma daysen ijjen lḥumma lqulaɛiyya, lehrac-nni ireqqfen ifunasen. Ireqqef rxu, ireqqef rad iwdan. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Fehmet niɣ lla? Tina, li'anna marra lḥasad. Ina marra qqin dawafiɛ xarijiya. Ayenni, yeɛni, yasen d Ṛebbi qa wa simin dinni di Buyafa, kada wa kada, ẓriɣ qa ṣṣamaṣira. Iwa, taɣ mejmuɛa n ṣṣamaṣira, wa. Umi yugi d-isbeyyen ixef. Neccin wa zzayneɣ tiwyin walu, neccin aqa-neɣ neccin nessawal xyina, xyina i yeddan d isemṣan, tacan agla n cceɛb, s ixariqen, d fidyawat n ttechir ubeɛd can, bac ad ssiwlen deg ubeɛd can, ad ssiwlen deg ubeɛd can, bac ad ngen x leḥdat ixariqen. Netta, abeɛd can, nniɣ-ac nehar-nni, nniɣ-ac inna-asen, g ij fidyu, inna-as aqa kkseɣ-asen tcupita, minzi idwel ubeɛd can d aɛeffan, wami tuɣa 2014, wami tuɣa ɣar-sen tcupita, tuɣa abeɛd can wa d-ica d aɛeffan, tuɣa yeṣbeḥ. Fehmed? Walakin tekkes-asen tcupita, azzun ad ccen, kifa yuɛqel ijjen wa ixeddem. Netta iɛic ma yessenti di tawi. Wa ɣas tijara, wa ɣas aɣerrabu, wa ɣas ijjen ḥajet. Netta yeggar di ṭumubil mliḥ am yiwdan, iɛic mliḥ, iṭiɛed mliḥ, itraḥ ɣer leqhawi. Mani idda leqhawi 3000, 4000 i ssit dinni, mani yessenti di tawi. Kulci tanita a Ɛebd Ṣṣamad, kulci d tsemṣira. Fehmed? Hadi Si Ɛumar. Ini qa, ẓrid min xedmen di ddura nehar-nni, ccmakriya, ccemkara n lmujtamaɛ lmadani, i d-ihejmen x mejlis qqaren x ljamaɛa. Wac inni d lmujtamaɛ lmadani? I tas-d tekka ṛṛayes n ljamaɛa di ljamaɛa wani tadwin. Acini ɣa Si Ɛumar nehar-nni iɛawed ijjen ssid, inna ijjen ssid qa itekkar itekka d abarcan dinni di Igeɛzanen. Inna ntum i tuɣa dak ubarcan, tuɣa yaf ɛeẓẓaq mi tqeɛɛed ubarcan di ddruj, twarid mamec. Inna nhar-a umi xaṣṣen iḍebba, inna sebɛed tayi tsemma tmessan iwdan. Tuɣa yeggwa mɛlik i ten-ijja kis ubarcan. Iri yarin tṣafi, twarid mamec, tsemma tekksen-as iwdan nneɣni, tuɣa trakkaren zay-s iwdan ubarcan umi dinni lmejmuɛa lḥaciya-nni tuɣa kis dinni win. Nhar-a qesm ṭruq meɛruf. Wa maca tuɣa ɣas tcupita. Aqal xu yekkes-as-t. Walakin yeften akis n ubarcan yegga ḥsen yuzzel xasen, yegga ḥsen li'annahu yessen tuɣa seggarent ɣer lhalak. Tuɣa aqas deg 2016 min das iwqeɛen umi tuɣa kis ggar n mejmuɛa-nni, tuɣa din ij mejmuɛa deg 2016. Tuɣa teggar kis dinni, ẓrit. Huwa kis teqqim ca, yetxelleṣ zay-sen abarcan nhar-a aqt mliḥ. Meɛruf ɣer liqlim ikmel, ṣewten xas marra, tertafeɛ winat nnisba n lmucaraka kis. Iwa, ayenni a Ɛebd Ṣṣamad, wami tuɣa inzi lḥaciya-nsen, ɛemmas abarcan wa kis qqimeɣ ktar zi 10 minut. Ɛemmas, melmi jjiwneɣ aɣimi ak ubarcan, Almani ten-yeḥru. Almani xas yuzzel, iṭard-iten ssenni zi ljamaɛa, yufa iwdan wa ṣeddḥen, iṭard-iten, yegga ijj n lmejmuɛa n lasdiqa d imeddukal-nnes di jdid, ireyyeḥ xasen, aqa mliḥ, yedda lxu tranquille, lianna imeddukal i ɣar-s yeddan ɣar Bercan, waǧi zeg yinni yarezzun lmaṣaliḥ, arezzun lmal. Imeddukal i ɣar-s yeddan, yehna zzay-sen, ma yinni i tuɣa yarezzun lmaṣaliḥ, arezzun ddeɛm, arezzun, iḥarwi-ten kulci, yehna zzay-sen, tehna zzay-sen tmurt. Yehna zzay-sen lɛibad. Yeffeɣ daysen. Ay yeffeɣ daysen, Si Ɛumar. Ay yeffeɣ daysen. Akker n tekkant id lxuq aẓni. Qa cceɛbi, qa faqen akis, uxu, zeɛma wa tsedḥin a Si Ɛumar, wa tsedḥin, dasen ca idammen g uɣembub. Qa faqen akisen yiwdan, ifaq akis cceɛb marra. Texs ad teqḍiḍ laɣraḍ-nnec bac ad ɣak aseɣ nec. Ma ra tessiwreḍ x lmeṣlaḥa lɛamma, ad ɣawem nas marra, ra nec. Ixeṣṣa ɣas ad ṭṭan lmirat. Ad asen-yefk cwayt zi ttejzi'a-nni i ɣas iddan zi 8-nni n hektar. Tfehmed? Ixeṣṣa ɣas aḥen ad asen-yefk cwayt. Ma ɣa qa lqut-nni qqan-ac, aqa yiwi-t-id zi lmuyyi. I nihni, zeg 2015, i nihni di lmuyyi. Xzar ma iwyen ca. Mac temsaɛed daka Ubarcan ɛla ḥsab min qqan i nihni, yiwi-d 8 n hektar, i nihni waɛd zeg 2015. U nihni itsemṣaren. Wa tsemṣaren, wa d-iwyen ca. Netta i t-isɣin s tmenyat-nnes, s lmal-nnes lxaṣ, aqa neggzen x leḥdat, nnan x leḥdat, qqan-ac aqa tamurt, aqa kcin-as muqabil ttaman i yegga n teqyim lathmina n winat n tmurt. Netta tamurt, nec ssneɣ-tt, tamurt tuɣa ikessi-s-nni yijdi, tamurt-nni yesɣi-tt qbel ad ig winat. Qbel ad yas lmuyyi. I lxu tamnen-ten yiwdan a Si Ɛumar, tamnen-ten yiwdan, ssakina tamnen ixarriqen n lmejmuɛa ḍalla ya tanita, tamnen ixarriqen-nsen. Waqa imli-ten tamnen a Si Ɛebd Ṣṣamad, ili ntaṣaren x Ubarcan. Tfehmed-ayi niɣ lla? Abarcan ɣas cceɛbiya aṭas, wa zemmar a xaneɣ ntaṣar, nini malak ad asen-tegred lmuɛeddel, ad tafed wa iwiden ijjen di 100 di Ubarcan. Ijjen di 100 wa t-iwiden. Yeɛni, maɛlik, iri beɛden, iri beɛden, ad jjen iwdan ad ggen ad naḍren contre Ubarcan. Nihni ḥaqen li'annahu ɣasen lmuckil ccexṣi ak Ubarcan. Azzun zzayes ccen, qqaren tegnas libtizaz. Ucan-aɣ-d li ɣa naḥ nesɣuy. Abarcan netta iqqar-ac mara tezzed, ac ɛawneɣ ḥetta min zid ɣa taɛrid niɣ ɣa tɛad deg llayba. Ta d ijj n l'aliya ssexdamen-tt, li'anna mara wa kkaren Abarcan, mara wa kkaren Abarcan, din ca n yiwdan ḍiɛaf nnufus. Qqaren-as ina d iryazen, ina d lmunaḍilin. Mayemmi ten-tsemman d leḥrar, ij umur ac inin aqa neccin d leḥrar, ij umur ac inin neccin d Ɣezza. Netta, Dduhri, Muḥemmed Dduhri, yenna-d ijj n kalam ɛemmars a t-ttuɣ, yenna-as kenniw wami d Ɣezza, hiya neccin d udayen, d Isṛayil. Kenniw tarezzum ad teggem ddewla-nwem, ad teggem ddewla-nwem, a ɣawem tili imara. Lxu ɛawed. Iruḥ-asen leɛqel, wa. Lkalima n leḥrar, nec ɛad wa fhimeɣ lkalima n leḥrar. Ma tuɣa yudef xasen Ubarcan s uqerṭas di tudrin, uca ffɣen-d ad dafɛen x yixef-nsen. Leḥrar n Libya, yessawar x leḥrar n Libya. A Si Ɛumar. Ssawaren x leḥrar-nni di Libya nni tuɣa hejmen x Lqeddafi. Qa neccin ɣaneɣ lmalik i ɣaneɣ, wa ɣaneɣ bu Lqeddafi ura d adwen. Lxu lkalima n leḥrar, bimeɛna, axmi tuɣa Abarcan yudef xasen s uqerṭas, a ten-yesteɛmar, nhar-nni da, ntaṣaren di lmeɛraka. Ntaṣaren di lmeɛraka x Ubarcan, itsemma iden d leḥrar. Ta d lmeɛna, nec twaliɣ mkul ijjen aqa-t di taddart-nnes, mkul ijjen aqa-t ireyyeḥ. Ina xsen ad semsaren, semsaren. I ubaɛrcan ma i din iggin? Ma i din iggin abaɛrcan? Iwa ar sgeɛɛaḍen di lmutaḍerririn, qqaren-as qa yezzenz ubaɛrcan timura, ar sgeɛɛaḍen lmutaḍerririn umi yezzenz ubaɛrcan, umi yeksi timura, ma yessawal amenni wahan. Ixeṣṣ ad qeɛden yiwdan ad jawben. Maci tjawbeḍ netta yarezzu di ca abaɛrcan, u nneɣni yarezzu ddeɛm, u nneɣni. Ṣafi qa tlata ma tnayen waha i dinni. Itsemma rxu qa nfeḍḥ, ddunya tekmer. Mazal ɛad Ina marra d Ɛebd Ṣṣamad. Ina marra d lfennanin, ina marra d lfennanin g Ixerriqen. Netta ijjen mara umi itɛic g Ixerriqen. Amenni ɣa yeqqim. Zeɛma xza ḥaca isemsaren i yeǧǧan di tneddam. Ad tafeḍ taddart, imma ad ac-izzenz s wadday, lhawa ac-t-yawi, niɣ ad ac-izzenz s nnej ac-yawi lgaraj, niɣ cik tessaɣeḍ xas taddart, walakin netta issexdam akic lḥila, labudda ad yarzu manic ɣa yewwet. Amenni rxu ina, ina aqayen ttsemsaren, znuzan tamurt, itsemsar ak lmuḥami, itsemsar ak ljemɛiyat, itsemsar, qa wa ɣas min ɣa xedmen, qa wa d iman-is d ɣa yawyen, wa d iman-is d ɣa yawyen ca. Mara wa ssexdmen deg nnuɛ n lmakida, wa zemma zzay-s ɣwan iwdan. Rxu kif yuɛqel, rxu cik. Taḥen jemmɛen d iwdan, jemmɛen xasen lmileffat, 300 milef, ukcin-t i ijjen lmuḥami, ijjen lmuḥami am yenna Bumedyen, sliɣ ɛad yenna wami ɣa ḥḍaren di ljelsa, wa ɣasen bu ttewkil, winaten iwdan, yessarsen lmileffat-nsen, ula d ca. Mani d asen-d-ikka manaya, wi d asen-t-yawin? Xaṭir, xaṭir manaya a ssi Ɛumar. Qa din nnaqib n lmuḥamun ɣas qa itegg tteḥqiq, li'annahu wrrṭen akisen ḥetta lhay'a n lmuḥamun n Nnaḍur Lḥusima. Mi yeɛni kulci, mi semṣan netta u mi d-iqeɛɛed uca, ɛefsen x kulci. Ca warrṭen ixef-nsen, qa ḥetta nihni qayen mutwarriṭin. Qa c-tɣir itsemma ddewla tesqa, niɣ qa teṭṭes, niɣ tesqa tbelleɛ tiṭṭawin. Nettat aqa tegg, lmeḥkama aqa tegg lijra'at-nnes. Da iwdan i yeǧǧan ɛad wa ten-cmiten ca iwdan-ayina. Aqqayen ad bedden x iḍarren-nsen, ad ggen lmuḥamit, ad ggen tnayen tlata, ad ggen lmuḥamit, ad dafɛen x tmurt-nsen. Ma yinni iruḥen, xu ɣasen lmacakil, i tuɣa dafɛen lmileffat-nsen i ljemɛiyya-nni, itwarrṭen ak lmuḥamit-nni tnayen, inni qa labudda ad asen-ggen lmuḥasaba x lafɛal i ɣasen yeǧǧan itsemma i d asen-nesben i yinni hni, ggin udfen di ddegga n tceffart-a, d lixtilas n tmeslayin, u twarrṭen akisen ḥetta d beɛḍ n ljemɛiyat d isemsaren-nsen i ten-yiwyen u jemɛen-d lmileffat x yiwdan. Inni mani taḥen, xenni nnayen x leḥdat, qqaren-as i wa xzat i ubarcan, aqa yezzenz buyafar. Aɣawem aqa yezzenz buyafar. Li'anna mara wa yessexdem lkalima-ya tanita, wa inejjeḥ di lqaḍiyya. Ixeṣṣa labudda ad yessexdem lkalima-ya tanita. Iwa iri yeqqar-asen d umi t-yezzenz, wi yesɣin buyafar, wi t-yeksin, twarid mamec. Xax minni tewqiɛ uzenzi, din ijjen yezzenz, ijjen yesɣa. Iwa neɣ din ula d wi yesɣin. Bac ana ḥana Truḥ ad tadfed di lmewqiɛ n zeɛma lmelkiya, l'amana lɛamma. Ma da yestafed ljarida-nni ɛla smiyat-nni? Wa da yestafed. Tessen min dayes? Dayes illa iwdan umi ggen zeɛma lmelkiya s arda, lbaraj-nni i ggen g Iɛzanen, dayes rebɛa n tewriqin ma xemsa n ṣṣafaḥat i daysent, mkul ijjen s yisem-nnes, mkul ijjen. Ma tenni i d-teskan amenni i nihni, tenni wa teǧǧi ljarida-nni resmiya, wa teǧǧi di l'amana lɛamma, wa teǧǧi di zeɛma lmelkiya. Ma ǧa tudfed ɣas ɣer Google, wa teṭṭifed. Wellah ma ttafed. Fehmed niɣ lla? Nniɣ-ac a Ssi Ɛumar Lwerti, xseɣ a c-sseqsiɣ, ijjen qqaren-as Meqqran, d ṛṛayes n ljemɛiyya dinni, u ddari wa Ssi Meqqran, ura yak, lla? Ma Meqqran Xalid niɣ? Lmuhim, ca n ṛṛayes n ljemɛiyya qqaren-ac qa yegga ca n lbeḥt, ca xseɣ lbeḥt-nni ma yegga di yixef-nnes. Umi tuɣa ṭalib di ljamiɛa, bac ad yeksi lijaza yegga lbeḥt i yixef-nnes. Niɣ ikellef-it mina ɣarb lmutawassiṭ, yeɛni ssawaren kurma qqaren-ac qa lbaḥit, qa ṭalib ljamiɛi yeɣra, ad t-iɛawen Ṛebbi. Walakin ma ɛalaqat rexxu itsemma ra netta ssifent di lmeɛmaɛa, ddewwaxen zzay-s ɛibad Llah, niɣ ca wa fhimeɣ nec mayemmi lbeḥt-nni, itsemma ma lbeḥt ma yegga i yixef-nnes ka ṭalib, bac ad yeksi lijaza. Netta aḥenjiɛ-nni tuɣa-t mliḥ, Xalid-nni Meqqran, tuɣa itmun akineɣ, aṭas n lwaqafat akineɣ igga ula netta, tuɣa itmun akineɣ, tuɣa-t mliḥ. Walakin rexxu ij n lqaḍiyya mubhama, mac temsa wami d as-ggin ɣesl ddimaɣ, ɣesl ddimaɣ iwyen-t. Rexxu tenni d lḥira i d-iqqimeɣ nec, lianna mayemmi. Madam wenni yeqqar qa nec ɣriɣ, ɣari ij n lmustawa yuɛla, wenni ixeṣṣa ad yeqqim di ljemɛiyya-nnes, ad yexdem kila ṭṭarafayn, ad yexdem ak ljamaɛa, ad yexdem ak ssakina, wa tili muḥayid. Walakin nihni qelben-as leɛqel, ɛdin-t ɣer ca n lafkar, itsemma min d ac ɣa iniɣ. Nec zriɣ-t wamek i neɣ-yeḥḍar amenni nhar-nni, wami d-negga amenni ṭṭeɣṭiya-nni di Tewrirt Uzunken. Issawal f ij n llehja qawiya. Min d ac ɣa iniɣ. U yudef-it di ddewra-nni, yudef-it cwiṭ n lkiber. Yeftaxar s yixef-nnes belli yeɣra, yeftaxar s yixef-nnes belli d ij n lbaḥit, yeftaxar. Mec twaliḍ da yiwdan, aqayen da asatida jamiɛiyin, aqayen da dukatira, aqayen da ɣar-sen lmustawa yuɛla, aqayen da, ɛemmars wa ftaxar s ddeg-nni n tmeslayt. Bac ad teftaxar cek. A Si Ɛumar. Wenni d lbeḥt yegga i yixef-nnes netta ka ṭalib jamiɛi bac ad yeksi lijaza. Itegg lbeḥt. Yegga lbeḥt-nni i yixef-nnes netta, maci bac ad zzay-s, yeɛni ixeṣṣa wa yiri ca, ad yiri munḥaz, yeɛni qqar ad texḍiḍ, ixeṣṣa ad yiri muḥayid netta. Wa yetiḥ ar ass-a, ad yarzu lmeṣlaḥa lɛamma n ssakina, lmeṣlaḥa. Nniɣ-ac ad yili, wa tili ca muḥayid, ad yili. Ixeṣṣa ad yiri muḥayid, ixeṣṣa ad yiri muḥayid. Wa ytili bu munḥaz, ixeṣṣa ad yiri muḥayid, wa ar ass-a. Wa ad yexdem ssakina, ad yexdem ljemɛiyya i ɣar-s yeǧǧan. Walakin aḥenjiɛ-nni qa tuɣa-t mliḥ, tuɣa-t tranquille, qa waǧi, itsemma, qa lebda yesqaɛ. Lebda yesqaɛ waha, itsemma awal axmi yessawal, yessawal cway cway, ɣar-s lfikra mliḥ. Walakin nhar-nni, idwel yessawal s ij n llehja qawiya, min d ac ɣa iniɣ. Waǧi nec amenni qqimeɣ di sḥiran, waǧi amenni i tuɣa t-ssneɣ. Tfehmed? Walakin d inni i t-yeɛdin amenni. Inni iwdan-nni, lianna qa mamec ɣa tmund ak iwdan, amenni ɣa tili, tmund ak iwdan d iṣebḥan, ad tili d aṣebḥan, tmund ak iwdan waḥlin, ad tili d waḥlin. Rexxu, min d ac ɣa iniɣ. Wa teggen ca. Muḥemmed Ubarcan, ɣar-s lixtiṣaṣ-nnes mani akk ad qa itegg ccɣel-nnes. Neccin, ka ssakina, aqa ntegg ccɣel-nneɣ, abuca n ijjen ad yas ɛad ad nxas ifceddas, niɣ ad as-yessiwel, niɣ ad ac-yini aqa yezzenz Buyafa, niɣ aqa ad yaḥ ad yarweḥ, niɣ aqa wanita waɛdi wi tessaɣ yessufɣen, yeqseḥ, yeqseḥ, lianna mayemmi ra'is muntaxab, waɛdi wi t-ɣa yessufɣen. U ḥetta lintixab i d-ɣa yasen, ma la yexs ad yarceḥ, a xas nɛecceḥ, neccin wa ntɛecciḥ ula x yijjen, neccin aqa-neɣ ak Ubarcan. Qa netta yejji, xzar min teggen qa wa ǧǧin di ljamaɛa ɣar daxel, xzar min xedmen, xzar min teggen qa wa ǧǧin ca di ljamaɛa. Ixmi ɣa irin di ljamaɛa? Wa ma qa ɛezzun tsemsira, i ɛezzun, mayemmi ɛezzun x lekwarsi-nni wenni. Qa Sidi Ṛebbi wa hen-issiweḍ dinni, qa Sidi Ṛebbi yeɛgeb xasen, yessen mayemmi wa hen-issiweḍ dinni, qa mara issiweḍ dinni, lmuṣiba. Lmuṣiba, ad yeḥfeḍ Ṛebbi, wa mara ffɣen x ljamaɛa-yin. Tessned a Ɛebd Ṣṣamad, mani teḍher nnatija? Teḍher nnatija zeg wami da irebbeḥ, zeg wami ikumasa inejjeḥ da ubercan di lintixabat, tḥeddiɣ ca n ijjen, ad yini tuɣa ɣarneɣ ca n ijjen di lmuɛaraḍa. Neccin zeg wami da yudef ubercan, lmejlis yeqqim di l'aɣlabiya, amenni ina i d-yeffɣen deg 2015, tuɣa-yen deg 2014, tuɣa mliḥ, tuɣa-yen zi lḥaciya ubercan, netta iqḍeɛ-asen tcupita, ikkes-asen min tuɣa d asen-itic, inni ffɣen-d tsemma d leɛda. Aqqa-ya xenni tuɣa tɣil-asen ttechira i d as-tgen ubercan. Tuɣa tɣil-asen ad asen-tenjeḥ lqaḍiya, sɛan ɛni aseg isem. D widen wenni wa tuɣa t-issinen di lɛalam, lxuya Bercan, meɛruf deg Liman, Fransa, Beljik, Amrika, itsemma wa yeqqim, Ssaɛudiya, wa yeqqim bu ca n wemcan, wa da as-yeǧǧi ubercan, meɛruf, ɛni aseg ijj n ssumɛa d tameqqrant. Uɛawed wa ɣas min d as-ɣeggen, netta ɣas lmenkeb yemɣar, iṣebbar aṭas wa xas li tarri, wa ǧǧi amacnaw neccin, neccin dɣiya ntegg, ntxeddiq di ca n tmeslayin, walakin neccin nettaras i ubercan ijj n lḥayat tameqqrant, ijj n lmasira muwaffaqa, ina aqqa idekkiten, imneɛ-iten zi tmijja wa zemmaren ad ten-hezzen, wa jjin Rrbaṭ, wa jjin Fas, wa jjin Meknas, wa jjin Lɛamala, wa jjin mani ma sqaqben ad afen tawwart tbelleɛ. Ad ten-tḥeddiɣ, ma tḥeddiɣ ina ma llan tasan x ubercan di ca n lḥact. Ad ten-tḥeddiɣ. Qa imli ssnen ca, ilaq ca refɛen ifassen-nsen. Ṣafi. Mami wa d-iwyen ca zeg 2015 ar 2019, ad reyḥen, ṣafi. Wenni ɣa d acu nexdem, treyyeḥ ad t-ixdem. Axmi d ɣa taweḍ lintixab, axmi d ɣa taweḍ lintixab, ad hwan ɣer ssaḥa, ɣer lḥalaba. Ad ẓaren iryazen mani ǧǧan. Iwa, ttselḥin. Awa ttselḥin, qa tfurujen xasen iwdan wa. Wa, axmi d ɣa yaweḍ lintixab, ad hwan ɣer ssaḥa, ad ssen mani ǧǧan iryazen. Ad ssen acḥal d ɣa yawin. Inni iqcem marra yinni, marra yinni, idewwren-nni, ismun-aten-d Ḥemza, ismun-aten-d Ḥemza deg ijj n wemcan. Iwa, Ḥemza ixeddem ak ssakina rebda qa dinni, mermi ma xas arzun. Ay ḥaja, mermi ma xas ṣṣaraḥa, tura ɣidas, mermi ma xeddmen ak ssakina liqlim yekmel. Qa aṭas n yewdan wa ssinen ca, yeɛni Ḥemza, wala aṭas, yeɛni, ca n tteɣṭiyat ixeṣṣa ad ilint, yeɛni ad ssnen lmunkar a ṣaḥbi, ssamasira i rebɛa n yewdan, cewhen qaɛ ljamaɛa n Iɛezzan, anect ɣir axmi qa-neɣ ammud deg win ad imzasqa. Di Surya, niɣ, baynama anna qa-neɣ di lmemlaka, ssilm u laman, ttenmiya, nɛam a Si Ɛumar. Awa, nican. Nican, aqqa di lintixab wa tiwin walu. Ina d wa d abrid i ṭṭfen, d wa d abrid i zi ttɛicen, mala wa ɛicen di tsemsira, wa zemmar ɛicen, li'anna mayemmi, xu neccin aṭas tekta dayneɣ lbiṭala, ccabab wa ixeddem. Lebni walu, lbiɛ n tmurt walu. Mani s d ɣa yawyen, mani s d ɣa yawyen manaya? Bessif ad nzem ɣer tsemsira n muyi. Ssuq itsemma ɣasen dinni. Rruwaj, yeɛni ɣasen dinni ssuq dɣiya, ɣer lmina, ɣer lmutawessit, ṣḥab timura, ya waca qa yetlafen akis. Qqar-as, aw d ac ssneɣ lmuḥami, aw d ac awiɣ diha. Maca werrten akis n lmuḥami i lfaḍiḥa. Ama xzar lmuḥami iddafaɛen x lmuyi ma isenta. Taxzar lmuḥami iddafaɛen x lmuyi ma isenta. Ama d waɛzan. D waɛzan. Lmuḥami iddafaɛen x lmuyi, d waɛzan. Walakin, inni hni aqt ɣasen d ameddukel. Ina, Ina zi lḥaciya-nsen, ina iḥesben ixef-nsen d leḥrar. Wanita iǧǧan d lmuḥami di ddic Sakina a faveur n muyyi, aqa-t akisen inni, ta zeɛma ssawalen xas. Puisque xeddmen jmiɛ. Dewwxen ɛibad Allah. Wa maca wa ɣaneɣ min da neɣ ad dewxen. Neccin, wa ɣaneɣ min da neɣ ad dewxen. Neccin كإعلاميين، aqa qqaɣ-t بكل افتخار، nfetteḥ-itent, nfetteḥ-d marra lesrar-nsen, nfetteḥ-d tassla-nsen marra, tabrat-nneɣ nessakkad-it i الرأي العام، nessakkad-it marra i lmucahidin-nneɣ lkiram, belli ad ssnen ina isemsaren i yeǧǧan di teqbilt n Buyafaɛ, لأجل lmaṣaliḥ-nsen فقط, wa ǧǧi lmeṣlaḥa n ssakina. Imma ad zzenzen tammurt-a zi ssemsaren, imma ad aḥen ak lmuḥami kif kif. Ijj n ssiyyed qqaren-as Ɛaziz Butjelliɣt, tessent Ɛaziz, a Si Ɛumar? Ama wenna aqa-t akisen d asemsar-nni. Inna-c kenniw iden sewhen, zzenzem-aneɣ ssnayef, umi tzenzem, yeɛni? Wenni aqa idafeɛ x yixef-nnes, wenni yexs ad yeɣsel ddimaɣ. Lxu ijjen d wenni d asemsar, xenni qa tejbed lḥaqiqa i yiwdan yeqqaren ttaɛaliq, bac a s-inin aqa wanita Ɛaziz Butjelliɣt, aqa-t x lḥeqq. Netta wenni d asemsar wenni, wenni zaysen zi lḥaciya-nsen, zi leḥrar wenni. Wenni aqa wa d zeg winat, wenni lɛadu lladud ubarcen. Wenni idewwex inni d asemsar, aqa idafeɛ x yixef-nnes, aqa idafeɛ. Bac a c-tiniɣ. Yettsemma wenni Ɛaziz Butjelliɣt idafeɛ x ssakina wanita, wa idafeɛ x yixef-nnes wanita. Tsemma ɣas din amcan-nnes di ssamasira. عضو di هيئة السماسرة. Yemken wa ixeddem mani sent-id ɣa yawi. Fa yettsemma yudef ak lhay'a n ssamasira n Buyafa, yeɛni برئاسة Ibn Salul. Wa, puisque idafeɛ qa lxu aneggas tinat. Mac as-qqaren, nbedda seg ubrid, la, nbedda seg ubrid, bessif ad idafeɛ x uzeǧif-nnes, aqa ma wa igi yammu, wa d as-ittiqqi ḥedd, aqa lxu yudef di lebḥar wanita isemsaren, mamec ɣa yegg ad yeffeɣ, qa inna lla ma yetcewwec, inna tamezwar. Iwa, لعنة الله عليهم, a Si Ɛumar. Taḥen tsemsaren di ɛibad, tasen-d sɣuyun, wa teqqimen ad semsaren wa. Ma imi d-tasen ɛad tɛellaqen, niɣ issawar di vidéo. Ma truḥeḍ ad tsemsareḍ, iwa qqim ad tsemsareḍ wa, min ɣa k-ijedden rhan. Tessawareḍ, wala mačči tsemma ad isemsar, في نفس الوقت ad ikka ɛibad. Wa, ina marra ina ddafaɛen x yixef-nsen. Inna-c a Si Ɛumar, cek temɣareḍ a ṣaḥbi, jjan ɣac nweqqa, mamec igga, yeɛni, min yeɛna wanita, mamec igga ssida, mamec igga? Inna-c qa cek temɣareḍ a ṣaḥbi, jjan ɣac nweqqa. Aqc mani idda ttanaquḍ. Aqc, netta i d-yudfen s ttaɛliq. Cu xas ad iffeɣ bu s ttaɛliq. Netta i d-yudfen s ttaɛliq. Wami yufa wajbex-t, wami yufa wajbex-t, xenni xmi t-ktiɣ s uqaṭas. Dɣya igga infajar. Waymi tessawaḍ lxu wanita umi qqaren Ɛaziz Butjelliɣt. Nec wa t-ssineɣ qa. Wallahi ma ssneɣ-t. Jjen d kaxci d nec. Nec ssawaleɣ ak Ɛebd Ṣṣamad, cek wa d-tadef ca s ttaɛliq-nni. Fehmet, s dinna wami tudfet s ttaɛliq, acu d-jawbeɣ. Ṣaḥiḥ. Nniɣ jjay-ac nweqqar. Ma ɣa txeddmeḍ s ttaɛliq, man. Truḥ tettaḍ ɣas, niɣ ma jarac dakis. Wa, alla lxu Ɛaziz Butjelliɣt yudef-d s ttaɛliq i nec, wami t-jawbeɣ, yeqqes-as lḥal, inna-c jjan ɣac nweqqar. Acu wa c-ssineɣ, cu wa c-hwijeɣ, ɛemmas wa d-xak uriɣ, ɛemmas wa c-id-dkiɣ, wa c-ssineɣ ɛawed. Fehmet? Tudfet di ttaɛliq, wa c-jawbeɣ-c. Wa c-iɛjib lḥal, ffeɣ. Ṣafi, aya wa. وكفى. Fehmet? Si Ɛumar, Lmacakil-nni n ttaɛlim, mani ɣa yawḍen nexxu, itsemma lmudira n ttaɛlim nhar-nni wa d-tusi ca dinni, abarca igga rrasail i lwizara ɛla ṣṣaɛid lmerkazi, mani yewweḍ lmacakil-nni n ttaɛlim di ljamaɛa n Yeɛzan? A Si Ɛebd Ṣṣamad, wa ɣari min d acu ɣa iniɣ, wa zemmaɣ ac iniɣ. Illa ma da tesgeɛded, win da tesgeɛded Saɛid Qadi, ma ilaq ad k-iniɣ, ad testeqsid netta ɣas ij n ṣṣifa, رئيس آباء وأولياء وأمهات التلاميذ, ad ac-yefk ij n ifada. Fehmed? Ur tcekkaɣ ca aṭas, a Si Ɛebd Ṣṣamad, x llayfa i teggid, lianna aṭas n tmeslayin i dayes nweḍḍeḥ i yiwdan, bac ad ssnen lḥaqiqa min itewqiɛen di Buyafa, bac wa ttlin ɣar yiwdan-a yeqqaren aqqa ibarcan, aqqa yezzenz Buyafa, niɣ aqqa ibarcan, aqqa ɣas tejzi'a, aqqa yekseb-it zi lmina, aqqa tejzi'a-nni, nni yesɣi-t ubarcan, bac ɣas tili ɣar yat Buyafa ara t-ssnen, yesɣi-t qbel ad yili lmuyyi. Ɛam netta ikessi zzay-s ijdi. Mani s tuɣa d-itekk, tuɣa itekk-d qbel, itekk-d x winat, itekk-d x Iɛirjiwen, itekk-d x Isedwiwen, itekk-d x Ifasur, Imheyyaten. Marra ijdi-nni, ikk-d x Nɣeccin. Nhar-nni da, wi da tɣella tečča, wi qqar bu aqqa tejzi'a, aqqa kcin-as-t i ubarcan. Nhar-nni da tammuɛt-nnes, ixs ad ig lmedrasa, ad ig, ixs ad ig lmeɛmel, ad ig, ixs ad ig lbatima, ad ig, neccin, mani nni waɛdin, neccin. Neccin mani nni yebca ad as-d-iwa Rebbi ttisir i ubarcan di ttisir. Lianna mayemmi, abarcan ɣas ur d acemlal, uca yeccuɛ. الحمد لله، والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. Ifeḍḍel-it Rebbi lɛalamin, yukca-s tnayen. Tnayen tmeslayin i s-yukca i Muḥemmed Ubarcan. Yukca-s lǧah, yukca-s lmal. Yukca-s l'awlad, tlata. Yukca-s lǧah, yukca-s lmal, yukca-s l'awlad. Ad ten-iṣleḥ Sidi Rebbi lɛalamin. Iwa, ar danita, a Si Ɛebd Ṣṣamad, xzar ma la tesgeɛded ca n yijjen. A Si Ɛumar, ntcekkar-ic, بارك الله فيك. Ar muɛa nneɣni ntelqa, ncallah, ntcekkar-ic. Ncallah, ncekkar marra lmucahidin-nneɣ i dayneɣ itfarrujen, ncekkar Najim, Rafiq, ẓriɣ dafɛent xef-i aṭas, بارك الله فيك. Lianna da iwdan ɣasen ur yeḥsa, udfen s ttaɛaliq, walakin cek ad tjawbed, xasen taɛḍin tasniqs lḥal. Fehmed? U ncekkar-ik nni waṭas, Ɛebd Ṣṣamad, ncallah aqqa-k di lmucahada. يلا سي عمر، شكرا، بارك الله فيك. Xas ad tgeɛɛded, ana ǧi Rrifi, mara tzemmad ad tgeɛɛded, aqa-c geɛɛed, walakin wa teggid bu kamira bac ad tgeɛɛded. Iwa, ccwarti, maɛlic, lmuhim, ila rweqt tanita, kenniw nejj, إلى مباشر آخر بحول الله. U ntcekkar marra inni tuɣa dinneɣ itfarrajen, dinneɣ itebɛen. وإلى اللقاء بحول الله.